chi bai ve kule va in nun kong ruai tu atan pathian thu character study sum ni le pani na Elisa chan china tangin kan ngai thale don ani he thu hi lalpanen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia pathian in chulkar thardam te in min ruai kaya alo mum hle mai tun chulkar chowa hian in hun lim takle thata ka mang turin du sakna ka hlan chewani lalte pani na bung ni chang ko thu hi lo ngai thale ila tin an kai nu chuan heti hi ani a elijan elisa nena inhena ta lak bova ka om ma hian enge kati sakang che midil ro ati a tin elisa chuan tharau chan ni changila atia lalpana thu mal som ro se amen elisa hi eliza zirtir ani a anhun laya zirtir an ti te kha tun laya zirlai ang hi an nilova anhun lai kha chuan zirtir te khan an zirtir tu te kha an zain an zui chota an chielo ang main an hniana an khosa thina an tan tranpui tu an ningal thina chielo ang mai an ni thina ni chuwangin zirtir te khan an zirtir tu te nun dan te kha an the chiang ma an nun phung le zia rang tam tak kha an kai du via wa an philosophy te an idea te thui tak an zirtir zui an keng zui tlang pui thina ni elisa ming hi el ti le ya sa ti kai kopina asiam pumani a el ti chu pathian ti na ni a ya sa ti chu chandam na ti na ani ti chuan elisa ti omzia chu pathian chu chandam na ti na ani a mizo ming pedon ta ila a ming tur hi rin ain phu thiama harveu maya lalpa ni na tarlan na ani wangin chandam na kim neya te po ti ta ila a omzia a nai ve de ulek the mai the nam tin hian ming kanin phu dan hi ai nang vek lova omje mu mal nei mi lo he hi enge ming omje hi ti do ni la a omje em an riat lem lo ming ni si te po hi nam rang hian an lo nei thina juda te ero hi chuan lalpa le ani na hlat lutuk lovin an ming anin phu thina ke ni po christian kan ni ma le kan ni nu hian kan ming akal phung le omdan thil tam tak ain thak thleng ve bok ani elisa hi kumzabi pakuana bc pakuana hun laya israel mar lam rama lalpa zol nei rong bol na thok tu ani a kan soita kang khan zol nei eliza zirtir le athak tu ani anin zuina sa ema elizan kalran ahan tumpo in elisa hianin ikalna pianga kazuyang che ati chot zela aputan hianarin omkhop mai apu eliza anung chunga wana lak chho ani don khan heti hian anin dor ton ani lalte pani na bung ni chang ku a heti hian kan mu tin an kai nu chuan heti hiani a elizan elisa nena inena ta lak bova ka omma hian enge kati sakang che midil ro atia tin elisa chuan tharau chan ni changila atiani eliza chuan thil har sa taki dil ni chu ma se inena ta lak bova ka omlai mi mu chuan ichangang mi mu lo ero chuan ichang lowang ti in ahan changa elisa hian tharau chan ni chan lo a hlau lutuka akal sandu reng lovani ti chuan ankal dun zela anti ti lai chuan heti hiani a mei to lai lir le mei sakorte alo lang ta phut maya ankara tla in ain then ta phok maya tin eliza chu thong le viran wana a chhota a chu thong le vira wanga vai vut khuleng chum kara chuan elisa chuan apu eliza tharau chan ni ang chan lu hlau chuanin ahan meng lui ram rama atopa adu chu achangta ani
Hewang hian zol nei te zinga thilmak ti nember chu Elisa hiani anti hial thin reng ani. Elisa hian ti sa thil sumle pai mal som na Krisil na le dam rei na adi lava ama ham that na tur di lavin midang ta na mal som na ani the na turata na khan adila atharau chan ang let ni achan chuan chu bidang ta na mangtang kai don ani ti chuan lalpa tharau thil ti the na a nasataka thua min alo om ta a henun hian a value system siam that angai lova Elisa nun hi athasa hle ani ti min mu tira arol o na hi ahlua aropui mani khang te kha toy te ya Elisa chanchin tlang pui kan antar lan thei te ni ta sela kan hriat nu tam taka oma wangin khamichin na chau kha kanan phur thei chin te ni a ti chuan Elisa nun atanga zirtur kan nei poimo zual kong sari hetiang hian zir ho ta ila apakhat na chuan athu oi na nun kha a enton tlak a zir tlak ani patlinga ni ve a ma se Elizan ako khan rang takina zui ngal maya engki makal san ve thlapani hei hian ma ni to ka puitling intima ila lalpale adu zonga ko na a chuan chan mai hi thu oi na kan ti chu alo ni ti min tarlan saka athu oi na nun hi a enton tlak mani mitam tak chuan lam kan nga ngotang ma se Elisa ero chu Elizan akova chu lalpa ko thei ke pen chuak thei thu oi te nun omdan ani ti min zirtir ani apani na chuan arin na kha a enton tlak khop mai ahun harsa tak kara khan Elisa khan lalpa aringam tlata amalama theina le chakna a omlo ti a hriat na a khan lalpa ringam tlat zelani thilmak atong nual reng ani mei thai ina aluta a hriak buruak ti kha a han tum te kha mi hring ril ruatang chuan hlo cham ti sual a hla om ngotang nima sela lalpa kha aring tlata arin na diktak lalpa le achak na tharuya in nga na dang lambik sia minlo mutir ta a Elisa rin na hi enton tlak takani zirvea ta na van poimo apathum na chuan anun tlom na kha a enton tlak khop mai Elisa khan thu oi na nun ani tlatawang khan Bible kan en chuan anun atlom lutuka kongtam taka fak na tur kan mu ani apu Eliza rong abol chung te khan tlom na nun alo poimo zia min mu tir dai to a thu oi thei mi te hi mu nom tak an lo tling thin a diktak chuan kan dress man to tak ne na kanin thuam ai hian tlom na sil fen hian ring tu nun hi atimoin ati mu nom jok thin ti kan chiang ani chuwang chuan Elisa hian chu tlom na nun ne na ain thuam chuan lalpatan polo mu nom thin alo ni avan poimo kong li na chuan ada ire na kha afakom ani kan rama hian ti dam rong bol na te thoril rong bol na te hanlar hluai te hi kanom thina lalpana man mi tangkai tak an lo chok to thin nima sela kumsom ni kumsom thum hi kan tlin mek lo thin ani Elisa ero chu he lalpa zol nei rong bol na poimo hi kumsom nga zet chol lovin marpa tina thokani he adai reina le a consistency hi aropui ma hi thil dangani theilo athu oi na ra ani ti hi achiang ani adot le chuan akong nga na a chuan ama kaltu te ma a huai sen na hi afakum bokani Elisa khan apu om to lo nuwa arpui tel lova anote ang mai khanin athei top chu in lalpatan ki ape na apu om to lo nuwa lal ahazale late surya sipai te ahan dova ma se henga hian eng ma hlaulo arin lalpan Eliza tharaulet ni apek tlatawang khan dil tur dik adil to awang khan lalpa chaknarin chantur anei tlata chuwang chuan
ama kaltu te ma khan lalpa awangin a huai sen thin hei hi pathian rin santu tak tak te nun omdan ani avan enton tlak em kong rukna achuan tong trai thil ti the na min mu tirani sunam mei chefa pa kha ane na atong trai sakturin an ron nge na lalpa ringin atong traya ani na taka chuan ka tong traya nga adam le silo pal chuan min ngai ne bang enga ma min ngai lovang ti te khathil lo om ve theyani ma se lalpa aring chup maya lalpa ringin atong traya chani na lo omta ani avan ro pui em lalpa ro pui ro se tong trai thil ti the na hi khereng thin ma ila man nga mahar sa thin elisa nun hian lalpa arin na nga tak tak chuan thil theyani ti min tarlan saka ring tu tam tak chuan tong trai thil ti the na kan thei ngil to a kan chelek lem lo tukena hian elisa hian tong trai thil ti the na min zirtir tharle ani ato berle apasari na chuan pathiana in ngat nun chu adu om thin ti min tarlan sakpok ani elisa nun khan pathiana in nga hi aris omin lan tir thin ma sela aringam te tan chuan rin tlak ani zia lalpan a mu tir zel thina aropui em ani ma ni nun le tharau din mun indu khop lo ngoi ma ela adu te tan lalpan ti na tharau thar hi apethe ni ti kan zir chu apoi mo khop mai pathiana in ngat nun chu lalpan an mamu ang zelin alokai hroi thin vena hian chu tiang ang chuan elisan eliza tharau chan ni abe siang hian keini po ma ni indu tok mai lovila pathian tharau thiang lim kal tlang theina nun nei turin kan nun hilal pa hne na apum hlum hian i hlan phalang u kan ti sual don lo ti kan riat a tha ani lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukin chulkar thar ama ni ti sa na a kan dar le ma in devotion toy te ma kan lo nei le khongai takin kan thu cha hi ngai thatu te tan mal som la nang ma arin na nga hi lalpa ris omin lang thin ma sela kan tan hian alo tha thina rin tlak bel tlak rin chan tlak ini zia kan fia non fo thina ni he thu cha hian nang ma ringam tur le lalpa elisa anga itana ding heta itana iman rua ni ve turin kan za hian min tran pui thewang che i khonga ina kuta kaning kol tira kan lalpa isu mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule